Okay. Good. Yeah, thank you so much. First one for today. นี่คือปลาวอลไลน์นะครับวอลไลน์เป็นปลาที่เนื้ออร่อยมากช่วงฤดูนี้เป็นฤดูตกวอลไลน์สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาตกปลาที่ดีทรอยต์เป็นแม่น้ำที่อยู่ติดระหว่างชายแดนอเมริกาและแคนาดาวันนี้ผมมีโอกาสมากับแบรนด์และพ่อของแบรนด์ที่เราชอบล่ากวางล่าสัตว์ตกปลาด้วยกันมาหลายปีแล้วก็วันนี้เป็นโอกาสที่ดีที่เรามีโอกาสมาตกปลาด้วยกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้เป้าหมายของเราคือปลาวอลไลน์วอลไลน์เป็นปลาชนิดหนึ่งที่มีรสชาติอร่อยและเป็นปลาที่ตกยากมากต้องใช้ทักษะและเทคนิคเยอะมากเรียกได้ว่าถ้าเราจะฝึกตกปลาวอลไลน์เราต้องจ่ายทริปละถึง$300ต่อ1คนต่อ1วันแต่ผมโชคดีที่มีพ่อของแบรนด์เป็นทั้งอาจารย์แล้วก็มีทั้งเรือที่เรามาตกด้วยกันโอเคถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับผมวันนี้มีเซียนตกปลาทุกสารทิศทั้งอเมริกาและแคนาดาเพราะว่าแม่น้ำสายนี้เป็นแม่น้ำที่แบ่งแยกพรมแดนระหว่างอเมริกาแคนาดาอารมณ์เดียวกันกับแม่น้ำโขงบ้านเราที่ใช้ร่วมกันระหว่างไทยเรานั่นเอง Through the mouth. If I don't put his mouth back up behind his head, tighten him down with a nice there we go. go Straight down. So the line goes slack, you hit bottom, now you just like that. You want to be top tapping that bottom. yepวิธีการตกปลาวอลไลน์ไม่ใช่ง่ายนะครับผมจะต้องใช้กันจิกแล้วก็ให้จังหวะระหว่างกันหย่อนเชือกลงไปที่หน้าดินเพื่อที่จะให้จังหวะกับปลาที่เข้ามาตอดเหยื่อของมันนะครับ Get him off the bottom. Got it man This feels like a big one. oh nice I see the leader. oh we see that It's coming in sideways. That's why. oh yeah oh that's cool come on that was nice sight yeah yeah look at that uh-huh wow Mr. Weidenbach got like 2 already nobody got yet that's a nice size big one no oh we gotta throw back that one too small right Measure it just to see how big it is. okay let's measure that one 15 inches, Fred. 15 can keep that 15 Keeper. oh that's cool ว้าวตัวที่6นะครับผมนี่ Probably too small. But too small that one we'll measure them. oh yeah I think it's 15 It's close. yeah that's look nice one ว้าวนี่คือปลาวอลไลน์นะครับวอลไลน์เป็นปลาที่เนื้ออร่อยมาก ช่ว
ช่วงฤดูนี้เป็นฤดูตกวอลไล14 join back he's 14 ตัวนี้เล็กไปนะครับผมอยู่ที่14 inches เราจะต้องปล่อยคืนนะครับ let's go buddy นี่นะครับพี่ก็ถ้าอยู่ที่ประมาณ14 inches เราต้องปล่อยคืนครับถ้า15 inches เราเก็บได้Boom! That's a 5-1. Nice size, that one. Wow. It's beautiful. Brent just complained. What a terrible drift. Got him. Yeah, I know. Nobody got a fish yet. Just. Oh, that's a nice size. Yeah. Professional got one more. That's cool. Yeah, you gotta get him behind the tail. Okay. Never want to get him by the head. Oh. All right, get him in there. Yeah. Other one. Not a monster, but he's an eater. Yeah. Nice one. Snagged him a gill. That's cool. Again? Wow. Oh. ปลาตัวแรกของผมนะครับผมวันนี้มาแล้วครับนั่นไงได้ตัวแล้วครับผมมาแล้วครับเฮ้เฮ้ look at this Yahoo! Yeah come on I got one now huh okay okay good yeah thank you so much first one for today Gotta measure it. we got to measure it yay oh lucky good Close enough. huh good job Brad it's nice size one Totally like came loose. Keeper, I think. oh yeah cool that's a love that one huh I think we got 14. oh yeah can you show me please oh yeah that's a beautiful one นี่ผมจะเปลี่ยนเป็นมิโน่นะครับผม okay yeah I got that one ha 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 Bring it up. Woo, look at that yeah That's not a keeper. cool It might be close. yeah this one is I think about like oh look at that oh yeah Woohoo. That's not bad look at this check out right all right นะครับ how long this one oop how long this one well I think 15 How's it going, Lake? good Where are you fishing? Detroit River. caught all the fish You caught a couple, Lake. I caught a couple. He caught the rest. yeah Oh, he's got a snag. big fish there
We're out here on the Detroit River on the border of the United States and Canada. Got United States on this side, Canada on that side. Catching walleye, caught limited walleye, so we're heading home. But no big ones, some really good eaters, but all legal fish, so we're super happy. The lines were tight, and we're heading home. Amazing. It was amazing. It was great. Thank you so much. Yeah. Thank you so much, Ed. We appreciate. Welcome. Love Good your job, boat. Lake. Oh, you are professional. You caught a lot. Detroit River to the full frying pan, all in the same day. That look delicious. Boy, look like restaurant. Looking good. I'm gonna wait. Yeah, you wait. Still hot. Yeah. Ready? Good, huh? That is so good. Oh my. I love it. You weren't able. คำแรกที่ผมจะชิมดูนะครับ This is so good. Wow, very good. Thank you so much, sir. You good? So good. Or too hot to tell? Yeah. Good. Yeah.